Helo, Adam dwi a chroeso i ngarddi. Mae'r tymor tyfu yma ac mae'n adeg berffaith i hau a thrawsblannu. Dwi'n mynd i hau hadau Melyn Mair Ffrengig, un o fy hoff flodau. Gyda fi fan hyn mae treu a dwi am lenwi'r treu i'r ymylon gyda compost di-fawn sydd gyda fi yn y bwced. Ond mae'n bwysig wrth bod ni'n llenwi'r treu bod ni ddim yn cywasgu'r compost. Dwi'n rhoi tap bach ysgafn i'r treu fel bod y compost yn cyrraedd pob man. Un tip bach defnyddiol yw dyfrio'r compost o flaen llaw. Hadau mawr sydd gan Melyn Mair Ffrengig. A dwi'n cymryd pidged ohonyn nhw ac yn gwasgaru nhw yn gyfartal ar y pridd fel petawn ni'n rhoi halen a phupur ar sglodion. Ac i orffen, rwy'n gosod haenen denau o gompost am ben yr hadau. A dyna ni, dwi am osod rhain mewn man diogel i egino. Ac ymhen pythefnos byddwn nhw'n barod i'w trawsblannu. Dyma eginblanhigion Melyn Mair Ffrengig. Heies i rhain rhyw bythefnos yn ôl. Maen nhw'n tyfu'n agos iawn at ei gilydd ac felly'n barod i'w trawsblannu. I drawsblannu, dwi'n defnyddio dibr. Gall hyn fod yn hen bensil neu hen screwdriver. Dwi'n defnyddio dibr i godi'r planhigyn allan o'r pridd ac i ryddhau gymaint o reiddyn ag sy'n bosib. Dwi'n defnyddio'r dibr i greu twll yng nghanol y potyn fel hyn, ac yna'n gosod yr eginblanhigyn yn ofalus iawn yng nghanol y twll ac yn gwthio'r pridd o'i amgylch. Byddai'n ailadrodd hwn gyda gweddill yr eginblanhigion. A dyna ni, dwi am osod rhain mewn man diogel ac mewn mis byddwn nhw'n barod i'w plannu mas i'r ardd. A wi ffili aros i'w gweld yn blodeuo.